A bombuj! Ty koko, dobré! A bomby! Kurva fix! Nemám... No, dobré. Čakaj, otočí sa. BMW klubeska. Auto ide. Došli sa kúknuť. Čakaj. Ja to zacúvam a skúsim si ručnú. No. Oh, hej Vajko, pomaly s tou ručnou. To stačí z 20 a ťa ujebe do 180. Kľudni sa do piče, kľudni sa. A ideš. Bacha. No, to bolo tesné. A ideš a bomby. Dobre. Dobre, ideme na to, lebo... No. Už budú všetky gumy piči. Bere sa, bere sa. Čo ti jebe, ale... Bajer. Ja teraz tomu motoru dávam inak na piču, čo?